Bharat Pathua Klamalong Swarlo Aphan Asmita football match Aphan coaching ki pipon. Upper Daihuri PSA PHLC Kang Tangkring APS along BGP Zindabad Pusi Hangzhou Anpin. Pini adab birta long pen kadu kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Denarong Sport Association Sangkang Kedo Bharat Pathua Klamalong Theria Chiklo Niphai Pho Surihini Rengkore Trok Arni Ningkan Cricket Thompe Ningkan Kripli Swarlo Atuma Phan Asmita football match ke Pathu Dunji Aphan coaching ki pipon kapang chengpon ke Pathua not ansose kat pache thangpon nangji la penchi hungdo nangji polong non obi ki miatum tame ason ke Pathua hinchi hungpon bomlo Lason si Denarong ahavar angkang along tame Bharat Pathua Klamalong ovi ki miatum ke Charlie Teng ni pon peason si thek pon long halapu non sorlo atuma phan Ningkan cricket hompe Ningkan kripli arta atuma phan Asmita football match along ke Pathu pon ji aphan Bharat Pathua Klamalong ka sa long joint secretary Borsing Kropensi coaching than kapang chengpon laso long KACEM Rite Singh Hi, Denarong Town Committee Chairman Pradeep Ingti, Dogmuka PWD, J Golab Krola Pen Tourism Board Chairman Dharam Singh Krotum Chetong Dun Se ke Pathua Hin ke Pachi Hung Pon Chi Aphan Chingki Chethan Pedopon. 13 so pini da ka practice la kitchen lo sorlo to mapan si government smita kapul so teng pendak so mati class tara lo pini pachen pu pono ni tum kadu velang coach lo la pendak khela dula anta alangli denarong non ovi kimi to pan ke japon borsing pro ke hai la pen ni tum dak pini la so opening along na chetong do dak ke ding tum ta to lo si ni tum dak ching ching sai pon lo se non la smita cup la so long participate dun chi pan ni tum ko son si alang li to pan the coaching ki pipon ji ma si pini bang start pon lo si pena pene jong si pini kerap kenang sot lo ko tel so puthak ta melo ni tum hin pen matha pon pon si non sorlo tum phan si mesen son si tum dak tek dam long lo pen kimang jiani ta dong si sports culture dong si do thulu pulo te li tum dak so Denarong hawa ta melo anso si chingthul pon ji busi matha Lason si ke damtang ni phai pho Surihini Rengkore Trok Arni Upper Daihuri polling station ke parlo along BJP Racharya Song atum Arsik Jit Pen Mohila Sanmilan atum pen Chingki Chethan Asai ki Dengpon Labangso Arsik Jit alam the alang litum pen ka Chingki Chingwai pon laki nonang ke leji Assam Legislative Assembly mate MLA ki lik setame nang le bom tang lo pot si koson pen si BJP Racharya Song atuma phan ke pahai nang ji ma pu pen Upper Daihuri polling station along BJP aphan ke pahai vek ji aphan si alang litum pen Chingki Chethan pedo pondo Lapen labang so mai long aluhia man pen ka chitong dun Duarbagri Mondol Committee long ke Japon atum Amoron Terang Mohendro Lekthe Maxwell Singnar lapen penang an ke theki ding atum chitong dun Lapen thumai judet pen long le pata setame Amoron Terang ari deng pen pipa jer te kangsi mesen pen mai BJP जिंदाबाद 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 आपको एक बार मोदी सरकार आपको एक बार मोदी सरकार आपको एक बार मोदी सरकार BJP जिंदाबाद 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 अपर डेहरी BJP कार्यकर्ता जिंदाबाद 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 Pitung atum hana kiro pilo pini nitum Duarbagri BJP Mondol Committee atum ben patirpi ponsi special board level visit amai kedamtang thereponi bhai pliben pangcheng ponsi pini thereponi bhai khor ni abangke Upper Daihuri board committee along si bangso amai peman polo bangso amai pama pon athepi e kaprek kali kedamtang apor penitum ning ingthini sipet pen kido asonak thaksi non kibangji MLA election hustame Upper Daihuri along chatkali si all karbeng long la pen Duarbagri pen same misen pen kiritum MLA election BJP aphan ki phai ponji po aphan silitum bangso amai pangcheng polo nasipini Upper Daihuri along stame ongdung Nimarli Sordo tu nakitong dun pen
Kebangji MLA election stame upper dihuri pen pangcheng ponsi ongdung abut BJP aphan job ponsi bahai ponpo pu ningi the alam silitum jithan ponot nasi churola la pen upper stame duar bagri chot kalisi all carding long sitame litum chini BJP la ponsi rara ki boy ki sung milang tang te long anstame kapache tang dun litum thegong la sila sonok taksi Kebangji apor ana bangke rat sitame BJP along sido tipo la pen kapre opposition party along COC BJP along Kebangji angring the tan hangjang lang la si pini ben pangcheng bonsi Kebangji langar ni ratum duar bagri along stame ame thang kapre opposition party ben COC BJP along Kebang bangsong thaitum hekpon long igji si churolo pini ladak apar deuri abot committee arlo pangrum pet penangan voters do alang litum stame ongdung pen MLA election hut pahera pet nang puisi jakong kimi alam the mate ning thin thir klong alam the nang pi dena posi churolo la pen media party etomanda churolo kadom tang te pini ada babirta bangke kangtonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru